very beautiful. Chai. Happy birthday to you. Chukwu kelu Chioma. I wish you long life and prosperity, more money to your account, more love and happiness, more favor. Anything you lay hand shall prosper, okay? This video is just for you. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. Oga, bed go kill person o. May God not allow them, make them kill you. Wetin dey sup now? Ah, Oga, bed sef go kill person one day o. Oga, bed go kill person one day o. E get one fine girl wey go tap him yansh. So na the girl bounce around dey chase us o. Na me I come dey follow una, come dey waka, come dey run like this. Joy, this one wey you dress like this, where you dey go now? Go and ask your grandfather. Ah, see fine girl now. Just see fine girl like me. Where you dey go now? Ebee ka ị na-aga? Person invite me say make I come him birthday. Person invite you come birthday? Yes, so na one of my friend. Him sister birthday, so he come invite me say make I come. He say make I dress so sexy, make I dress so attractive. Ah, I for talk na. Men's go dey at least. Ah, everybody wey no see me no go like me. Continue. No, person wey see you go like you now. I swear. Fine girl. Just look at. Hey! 70 years old man. Say I fine. You know, I no get change. If na for dash you money, too fine. Ah, God forbid. So, the girl name na Chukwukelu Chioma. Chukwukelu. You never hear that name? Why woman be? Chioma. Why person go like favorite Chioma? Wait, wait, wait. No be that Chioma wey knack. Chioma no be that Chioma. No be that Chioma. You get Chioma wey me and am be knack. I see na that one. Something wey bad for this. Oga, abeg, tell us something. Her name na Chukwukelu Chioma. I could have killed a lot. So, AKA your favorite nurse. Okay, na nurse. Okay. Yes, nurse. You never hear am. Okay, wait, wait, wait. That means I dey get prick issue now. That means if I go meet her now, she go treat me well. Now, even road to go to Ake no dey. Abeg, make una help me tell am happy birthday. You say wetin be name again? Chukwukelu Chioma. Chukwukelu Chioma. Okay, okay. So, Chukwukelu Chioma, abi? Yes. I want to wish you. Favorite. Okay, your favorite nurse. Chukwukelu Chioma, our favorite nurse. We want to wish you happy birthday, long life and prosperity. Oga, I don do, no wish, no wish go far. Oh, Chukwukelu Chioma. Ah, omo, if you see this boy like this, you no go like am. I wish you happy birthday, long life, prosperity, more money in your bank account. And she go marry better husband like me. How do we hear of this? Na wan come snatch the girl. No, no be snatch. E get as e be o. You dey use your generation to play. Na wow. Happy birthday to you, Chukwukelu Chioma Vanessa, your favorite nurse, AKA. So, I wan tell you, more money to your account, more love, more happiness. Anything you lay your hand shall prosper. Wetin you come dey look me like this now? Go and ask your grandfather. The way you take dey wish that birthday, eh? Be like say una no dey go. You go give me that your sister number. Make I wish am direct. We go go. In fact, make we dey go. See this my big girl. Make we dey go. Na which side be the birthday? This side, this side. The birthday, Ifa o. Ifa, na which side now? Na for Onitsha. Go trek am now. As we just come out Lagbaja Street there, enter Congo Lane. No, you know wetin happen? You go carry me for your neck, dey go. If you tire, you go carry me for neck, dey go. Yes. I no go. You no go. I no go. You no go. I no go. But if I bring rice, no come beg me o. I no chop. If I bring rice, no come beg me o. I no chop. See this my big rice. See this my big bag now. If I bring rice, no come beg me o. But when I go.